warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal kitaba bil haqqi basiran wa nadhira li futuhi qulubil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fi qaryati Madyun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratil kiram, dumateng para ulama, Mbah Yai, Bapak Yai, Bu Nyai, asatid wa asatidah, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus Sahibul Qaryah, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, dan juga yang saya bangga-banggakan, sedaya semua pengurus Jatman sekabupaten Madyun, muga-muga sedaya kemawon diparingono sehat lahir lan batin. Mukadimah untuk yang lainnya ikut yang di depan tadi bil ikhtifa wal ikhtisar. Kula nyuwun wekdal pinten 1 jam. Mboten nggih? Biasane kula 3 jam. Nggih, kula nderekake mawon. Bu, sampun saya dereng. Alhamdulillah. Untuk materi pada kesempatan siang hari ini, materi ini ngeten. In kuntum amantu billah fastaqom. Pun paham maksudnya? Dereng. PM pun kula tak mantuk ngoten lho. Apabila di dalam hati panjenengan sudah ada nur iman, cahaya iman hanya pada Allah, fastaqamu, encepke lewat zikirmu sehingga bisa tembus makrifat Allah. Kula tanglet, kula niku ndereki thariqah niku mulai tahun 76. Jenengan angsal kula tanglet Pak Bu? Angsal? Mboten nggih? Ketika jenengan sudah dididik datang para masyayikh kita, mursyid kita, tentang zikir untuk suluk nuju wusul Allah, nopo sampun dugi kewusulan Allah di maqam musyahadah? Kalau tangklet sepindah melih. Ketika jenengan sampun dibeat, terus dididik zikiripun untuk suluk nuju wusul di maqam musyahadah Allah, sampun napa dereng?
Alhamdulillah. Tiang damel jenang niku nggih wonten prosesi. Lah ngoten nggih. Tidak bim salah bim jadi. Lah ngoten nggih. Proses sampean pun dugi pundi. Kula tangklep. Sebab ketika si salik iku suluk, Allah terkadang nguji kita masuk di dalam alam mukasyafah, di mana di dalamnya ada malakut jabarut lahut. Sudahkah jenengan lewati? Halo. Alhamdulillah. Apa persoalannya? Kalau belum ya, takok situ engkas angsal. Masalah ini mungkin sinkron apa mboten? Jawaban yang pertama dengan jawaban yang kedua. Lewat surah Al-Baqarah ayat 238. Allah berkata, Allah bersabda, hafidhu ala sholawah wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Pertanyaannya adalah, wayah jenengan sholat niku pun tumiba khusuk dereng? Alhamdulillah. Wah niki garapane anu mohon maaf garapane niki wah 3 jam kurang cukup nih Kiai nggih. Nggih nderek langkung kalian nderek duka nderek nasihatipun dumateng para masayih nggih. Menawi kula mengke kelintu nggih langsung dielingke mawon. Ngoten. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula niki tak kenalan dhisik Pak ya. Kula salah satu pengikut thariqah papat tadi. Wis kula mboten kula sebutno. Tapi semuanya sudah pernah kuikuti. Ngaten. Wis mboten kula sebutne. Kula namine Mukhlason Rosid. Qur'ane mukhlasin leres walau Jawane mukhlason. Wong kula wong Jawa ya jenenge mukhlason. Matur suwun. Lah Romo Yai dikasih kopi mau kula tok. Shallu ala Nabi Muhammad. Asli kula Mojokerto. Kelahiran kula niki tasih 68 akhir 69. Berarti umur kula pinten? Garwa kula tasih 1. Nggih. Putra kula jumlahe cacahe sudah 7. Loh. Tiyang sepah kula kali welas. Kula mboten mau kalah program kula kali estri 25. Alhamdulillah. Pun Bapak Ibu, jawaban tadi jenengan sinkron. Pertama belum wusul di maqam musyahadah liqa pada Allah. Yang kedua sholatnya belum mencapai khusyuk. Oke. Judulnya siang hari ini, manakala zikirmu belum bisa tembus ke laisa kamislihi syai'un, maka fastaqamu. Kalau hadis fastaqim, encep nih. Berani Pak Bu?
Halo, sampean ngertos paku? Tahu paku? Tahu palu? Ketika paku dincepke ning papan dituthuk dipukul kalih palu, kalau paku ning gak bengkong iku diteruske mboten? Bayuh temen tak sampean niku. Ketika saat si salik semakin mendekat pada Allah, jangan heran kalau ujiannya tambah gede. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, iki poinnya. Hei ngerti ya kawula, yen kuwi tak tutuk palu bahkan bodhem kok ya sik gak bengkong, tak teruske. Ngerti yo kuwi tak uji lewat anak bojo donya brana semata-mata untuk memperkuat cahaya iman sampean dateng Gusti. Iku ngapunten wong Mas Syekh mboten rokokan kula diduki niki berarti isyarah. Lek ngeten nggih. Nyuwun duka iki nggih. Nggih, matur suwun. Mengke mawon duren cangkokan, leren rokokan. Mengke mawon matur suwun. Pun nek lamunon jenengan pengen estu. Zikir sampean iki mang di dalam zikir ismu dzat. Niki sing wis beat. Wonten sing dereng beat ta? Wonten. Wonten nggih. Nyuwun sewu. Sakniki sampean tak buka rahasiane beat ya. Penting. Estu penting. Apa rahasia di belakang beat itu? Jenengan ditalkin. Salah satu diantaranya kulon jiplak dari Mbah Dalhar Watu Congol. Sinten mriki sing santri ini Mbah Dahal ngacung. Ngacung. Alhamdulillah. Marhaban. Beliau dawuh di antara salah satu faedah daripada kita baiat itu ada sambungan talinya ruh pada Allah. Buka di dalam surah Al-Baqarah 256. Quran sedaya niki. Teng mriku Allah dawuh faqatistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisa malah. Lamunon jenengan ini mau betul-betul memegang teguh tali Allah, konsekuensi sampean kali kula yakfur bitaghut wa yu'min billah. Penyakit hati yang disebut tauhid bahasa Quran kalau diterjemahke ditafsirke tauhid niku napa? Riya, takabur, sum'ah dan lain sebagainya. Yang menjadi penghalangnya rohaniyah ketika suluk nuju wusul ini Pak, yang tergabung di dalam sifat basyariyah, yang di dalam sifat basyariyah ada nafsu nafsiyah dan amarah, inilah sebagai biang kerok. Tahu biang kerok? Penghalang, penghijabnya ruh datang Allah. Kaangel Gus. Wong gawe jeneng iku asal nek durung tahu yo angel. Tapi nek pun ahli, angel mboten. Makanya ayatnya tadi fastaqomu. Terus no, istiqomah terus dikirim itu jangan leren-leren. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita melihat bagaimana beliau ketika suluk itu, ketika khalwat itu bagaimana, dibuka di dalam surah Al-Insan ayat 25-26. Saya hanya bersumber mayoritas dalam Al-Quran terkait masalah suluk atau masalah zikir untuk mencapai liqa pada Allah. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila. Pagi sampai sore
beliau Rasulullah manahipun selalu cumantil, selalu zikir dateng Gusti Allah. Zikir yang bagaimana? Yang bisa menembus hatimu terhadap Allah. Zikir yang bagaimana? Menengkapi soalnya. Ini bukan rumah hantu, Pak. Di dalam Al-Quran, Allah mendidik kita lewat Rasulullah. Sekarang tabi'ina sholihin, para masyayikh kita mendidik kita di tauhid la ilaha illallah, memunculkan zikir jahri. Yang kedua, la ilaha illa huwa, memunculkan zikir siri atau zikir khafi. Yang ketiga, la ilaha illa anta, memunculkan zikir sirul asrar. Yang keempat, yang terakhir sebagai puncak daripada wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang termuat di dalam surah Al-Anbiya 25. Apa? Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana. Ini pencapaian makrifat. Baik, kejeron apa mboten, Pak? Mboten nggih. Mboten kejeron apa mboten? Bagi wong sing saged ngelangi, walaupun dideleh, diseleh kolam jerone 100 kilo, lelep mboten? Mboten mati. Saged ngelangi. Saged ngelangi. Tapi yang tidak bisa berenang ditaruh 3 meter karena memakai gaya batu. Nggih. Langsung gelem gak balik. Subhanallah. Wis niku mengke nek wektale cekap insyaallah kula bongkar. Nek wektale cekap. Nggih, nderek izin Pak Kades, biasanipun kula nek bar tausiah niku kula adakan tanya jawab. Tapi wektale niki mengke duka ya. Biasanya kalau minimal 3 jam, tapi mesake dulur-dulur mengke. Wis lintu dinten, lah ngoten nggih. Lintu dinten boten napa-napa. Pun. Menawi jenengan dereng wonten sing dereng dibeat. Ya. Kula mboten ngengken to nggih. Cuman kula duduhke faedah mawon. Jenengan sholat lah gampang lali nang Allah dah. Apa maneh jabane salat. Apa maneh nek bar oleh kenalan. Ndak ngoten nggih. Nggih mboten? Nah, napa kuwi sebabe? Khatamallahu ala qulubihim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Al-Baqarah ayat pinten? Karena di dalam hati kita antara ruh dengan Allah ini ada satu penghalang. Penghalang iki gak bisa hilang, gak bisa hilang. Sifat basariah iki gak akan kepecat dari hati jenengan kali kula kecuali lewat zikir. Buka surat Al-Kahfi ayat 110. Pewena dasare hujai teng mriku. Wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan shalihan. 1. Barang siapa yang ingin liqa bertemu Allah di dalam maqam musyahadah, cara bahasa kita dulur-dulur thariqah ketika suluk si salik pengen bisa wusul datang Allah, maka pertama sampeyan catet niki. Gak dicatet ning ngene kertas ya dicatet ning jerone ati. Fal ya'mal amalan sholihan. Amalan sholihan iki ada 2 pandang sudut.
Sebab menungso iku Allah jadikan tidak hanya jasmani juga rohani. Jasmani Allah kasih mata namanya ainul basyariyah untuk melihat ciptaan Allah, dijadikan sebagai wasilah untuk mendekat bersyukur pada Allah. Ruhaniyah sampean iki ya dikasih Allah meripat, disebut ainul basirah. Niki lamuno ainul basirah jenengan kali kula terhijabi oleh sesuatu yang disebut sebagai sifat basariyah yang ditimbulkan dari dua dulur sampean, nafsiyah dan amaroh. Maka sampak gondol, tahu gondol? Sampak rambut awak dhewe putih, secara teori susah kongkon bisa sholat khusyuk, susah kongkon bisa wusul dateng Gusti Allah. Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam, beliau mengatakan salah satu pasal atau makolahnya ini, apa ya iso mukhlason iki ning Mojokerto dirantai cagak dikongkon budal nang Madiun. Saged dugi Madiun? Mboten saged. Tatkala ruhaniyah sampean iki kecancang nafsu tadi, kecancang kerantai nafsu, si salek tidak akan pernah bisa sampai usul pada Allah. Naudzubillahi min. Lah nikilah Allah ngedokke ayat surat Al-Kahfi ayat 110 atau ayat yang terakhir. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, maksudnya Allah. Pertama falyamal amalan zikirocong. Niku maksudnya zikir. Falyamal amalan sholihan niku pun sampai hanya kita orientasikan secara ibadatul jawareh. Jangan itu aja. Jangan. Sholat, zakat, puasa, haji. Terus itu wajib harus dilakoni. Jangan ini aja yang dikatakan amalan sholihan. Hati jenengan zikir niki le sing kula maksud, Pak. Sesuai ayat itu falyamal amalan sholihan. Ini kita sudah dididik oleh mursyid kita, masyayikh kita, zikir sirri. Yo niku pewenak, Pak. Niku inten niku. Cuman nek inten iki dikekno wedhus didahara. Umpama wedhus tak kei inten sak gegem, terus kali suket sak tomblok, milih pundi wedhus e? Iku nek wedhus. Wong jenengan niki wedhus mboten? Halo. Allah ya karim. Aku yakin jenengan hamba yang dipilih. Kalau nggak dipilih, gak mungkin jenengan bisa ndugi mriki. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Dialah zat Allah yang memperjalankan jenengan sangka rumah sampai ke majelis taklim niki. Cuman pertanyaannya, zikir sampean wau karena belum jalan, yo gak iso. Ati iku ngeyakini aku iso teko kene sebab ditekakne Gusti Allah ya karim. Mesti lali lah ngeten nggih. Inilah butuhe jenengan dibimbing zikir khafi, zikir ismudzat atau zikir siri. Wadhkur isma rabbik. Al-Insan 25. Wadhkur Muhammad, bahasa sederhana, dikira kue sebutan atas nama Allah ismudzat. Niki pembelajaran kita, Pak, di thariqah ya. Hati dilatih untuk berzikir sir
nek cara bahasa pendidikan kula sian Pak, nafas keluar masuk iku disebutno zikir sir. Paham nggih? Ismudzat. Wis ta, ra apa-apa jenengan durung ketemu Allah, ra apa-apa. Sebutan diri. Terus betul. Sampai kapan batasnya kita menyebut ini? Tidak ada batas. Tidak ada batasnya, Pak. Kita menyebut atas nama Allah. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila, mulai pagi sampai sore. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Itu Rasulullah. Kalau malam ojo tedung blekok ketorokan. Ojo turu wae. Jangan tidur aja. Bangun Pak, kholwat Pak, sulu'o, zikiro. Karena kita sudah dididik di dalam zikir ismudzat, lakukan itu semua terus. Sampai tidak ada batas yang ditentukan. Satu, falyamal amalan solihan. Iki maksudnya lakuni ruhaniyah lewat zikir, sebab lewat zikir itulah akan merobohkan barzah, merobohkan hijabnya ruhaniyah antara ruhaniyah dengan Allah. Apa sih hijabnya hati? Sumber persoalannya dari wazuyyina linnasi hubbus syahwah. Dengan hubbus syahwah itu akhirnya muncul, mohon maaf, hasud, riya, takabur, sum'ah dan seterusnya. Ini kalau kita biarkan fi qulubihim maradun yufazadahumullahu. Kalau kita biarkan semakin lama gak semakin sembuh, malah bertambah tebal penyakitnya. Hijab kita dengan Allah akan bertambah tebal. Bertambah tebal. Bagaimana akibatnya kalau kita hijabnya ruhaniyah kita bertambah tebal? Bis logika meripat dohir, ya meripat dohir. Jenengan iki umpomo ditutupi sesuatu. Contoh serban. Tadi ini peteng ora? Ketok dalan apa ora? Ruh dalan, ruh jurang apa ora? Boten. Coba sing kok sedaya ingkang rawuh iki tak dongakno dirahmati Allah. Gampang dibuka hijabe. Tapi satu hal, lakonono surat Al-Kahfi ayat 110 tadi. Iku amin-amin tok gak dilakoni yo. Sampai niku pilih enake. Gandol sarungi Mbah Yai, yo penak men we. Ngene Mbah Yai purun. Gus kula mboten pengin repot-repot gandol mawon. Ais. Iku padha karo jenengan gak ngerepot, padha karo ngerepotno Mbah Yai. Pun ngoten sampean. Wala tayasu fi raihillah. Jangan putus asa walaupun itu susah nanti. Tapi aku yakin jenengan pasti bisa. Bukti ini mana? Surat Al-Ankabut ayat 5 dibuka. Allah berjanji akan menemui jenengan. Barang siapa di antara hambaku yang hatinya ingin bertemu aku, pasti aku berjanji memberikan momen waktu pertemuan jenengan pada Allah. Alhamdulillah. Wis, nek gak percaya niku Al-Qur'an surat Al-Ankabut ayat 5. Iku Allah sing janjiku duduk mukhlason, tapi Gusti, tapi sampean ikuti protapnya, sampean ikuti prosesnya. Sebab ngene, kula takok, umur jenengan kalih kula niki kantun pinten tahun? Mboten ngertos? Mboten ngertos, Pak.
Kapan kita dipanggil Allah, dipaksa kullu nafsin dha'iqatul maut, kapan semuanya tidak tahu. Tapi kita yakin semua kita itu akan mengalami nggih mboten? Mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Surat napa? Halo. Loh, mboten enten sing hafid niki. Ayat berapa? Tolek dhewe. Alhamdulillah. Ini panitiane gak digudo ora dingen. Kok cik gak pantes sih kula santrine kok ya ngombe kopi dhewe Mbah Yai ini mboten ngombe. Coba baleni menimben. Mestine kula keri-keri ngaten. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Manakala tutupnya hati itu tidak lekas kita buang, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Semakin lalailah kita terhadap Allah sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir, sampai mati. Sing sapa wonge ning donya mripat atine ainul basyirah ini sih wuta terhadap Allah. Ini hak dawuh Allah. Fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Maka di akhirat pun buta. Naudzubillahi min wa adhallu sabila, dan lebih gelap, lebih sesat. Apa nih sabilan jalannya? Ya Allah, kula buka ayat iki, Pak. Sampeyan delok ning Google. Mangkana fi hadhihi a'ma. Surat apa? Langsung muncul. Mangkana fi hadhihi a'ma. Ditulis bahasa Jawa ora apa-apa, bahasa Indonesia gak apa-apa. Langsung dibuka ning Google, muncul surat apa, ayat keberapa muncul. Mengapa ruhaniyah ainul basyirah kita itu di dunia kok ya mengalami satu kebutaan terhadap Allah? Yo ini loh Pak, sebagai biang kerok, ketika kita di dunia ini sholat tidak bisa, khudur, wusul, khusyuk nang Allah nggak bisa nih, karena ada penyakit di dalam hati kita. Intinya ada di situ. Lah, solusinya bagaimana? Bon, kelonderek Mbah Yai mawon. Fastaqamu, terus no dzikir mojok leren-leren. Di samping jenengan iki dzikir ismudzat, namanya Allah. Allah itu namanya, Allah duwe nama. Namanya Tuhan sampean iki Allah. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum Surat Maryam. Kalau dhewe penak men tak duduno terus. Nek pancen pangeranmu iku Allah, fa'budu, arahno wajah rohaniyahmu itu fa'budu, dateng sing duwe jeneng Allah. Allah ya Karim. Saged dilanjut. Kula wau judule kan ini, nek jenengan dereng wusul, encepno zikir iku sampai wusul. Carane surat Al-Kahfi ayat terakhir tadi. Ngapunten ning kathah. Fa'budu, encepno, arahno wajah ruhaniyahmu itu menang wajahnya Allah. Doa iftitah selalu kita baca Pak ketika kita sholat. Inni wajjahtu wajhiya terhadap siapa? Lilladzi. Lah ngaten nggih? Lilladzi fataras samawati wal alladzi, itu dimaknani zat hidup. Yen Allah iku pangeranmu, mongko sembahan. Mestinya sampean kudu dikenalno dhisik lewat proses ilmu. Ini Allah miturut surat Al-Fatihah ayat 1
ayat 1 itu nama. Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama. Oke. Mohon maaf. Mungkin nek saged diteruske tak unggahke. Nek dereng sampean angkat tangan, nggih. Kalau Allah itu nama, sinten sing duweni nama Allah? Ono sing angkat tangan? Mboten enten. Berarti saged dilanjut nggih. Di mana ada nama, mesti ada yang memiliki nama. Kacamata itu namanya, iki wujude. Gelas itu namanya, iki wujude. Nggih mboten? Jenengan lihat di dalam sifat wajib Allah, termasuk sifat ma'ani. Ma'ani apa maknawiyah? Wahdaniyah. Makna sawiji. Ning dunya iku ora ana sing padha. Ora enek. Jenenge akeh. Wujude ya ora ana sing padha. Asbab itu nama ini. Pertanyaannya, bila Allah itu nama, terus sing duwe wujud nama Allah itu siapa? Umat Islam sudah wayahnya, bahasa Indonesianya apa wayahnya? Sudah waktunya untuk imannya menjadi ihsan. Kata Rasulullah, anta budallaha ka'annaka taroh. Ketika kau sholat, ketika kau menyembah, seakan-akan kau harus bisa melihat. Fa'ilam taroh, apabila kau tidak bisa melihat Allah, maka kau harus merasakan seakan-akan kau dilihat. Baik, niki makrifat sing paling dek, Pak. Dek banget. Kita wayah sholat, ruhaniyah kita yakin kalau Allah selalu melihat kita. Mboten dibayangke lho Pak, mboten kenging Allah dibayangke. Kita olehnya bisa di situ di muraqabah krana kedorong zikir ismudzat, zikir khafi, zikir sirri. Mula kula sanjang sing durung beat ndang beato. Kula mboten ngongkon, ngkei motivasi. Krana kita tidak tahu kapan budal. Tahu budal, Pak? Kita tidak tahu. Kita dipanggil Allah, dipaksa Allah, idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Enggak tahu, Pak. Kematian itu tidak harus nunggu tua. Kadang muda ya diambil Allah. Tidak harus menunggu sakit. Sehat ya kadang langsung diambil. Mula sampean umpama dawuh ngene, Gus, anakku sik cilik-cilik, misale umurku sik 40, misale aku sik repot, misale nggih nyun sewu. Kula mboten nyindir kula niki. Kula niki ibtidak Mbah Yai, ibtidak kelas 4 itu sudah diterap kali abah kula thariqah punan. Pun dikengket zikir ismudzat sampunan, zikir khafi sampun, kelas 4 ibtidak niku sampun. Jenengan pun umur pinten, Pak? Dhisik kula taman kanak-kanak, ning kene akeh taman kawak. Kula cuman ngkei motivasi tok, Pak, pandangan. Mengki sampean pikir. Estu sampean pikir. Kok umpama jenengan ngerti kapan matine, alah kurang setahun baru jenengan berpikir. Lu nggak ngerti. Lah niki lah. Niki kula cuman maringi motivasi, Pak. Sebab dzikir sirri itu tidak harus jenengan
mohon maaf, ninggalke pekerjaan ndak. Mboten. Mbah Yai dulu nderek Nabi Muhammad sistemnya khalwat, sistemnya solo itu ada dua. Bil'am wa bil khos. Bil'am itu wong Jawa biyen sanjang ini ngger kuwi kudu sok topo ning papan rame. Nggih. Awakmu kudu sok suluk, kudu sok khalwat ning papan rame. Endi papan rame? Ya nggon kerja. Jasad silahkan kerja, tapi hati jenengan dituntut terus ya sak mampune sampean piyambak sak mampu jenengan. Disecah abote lesan ngomong nang ambek wong terus hati dikir terus putih si abote nggak ono abote yo ra eneng rugine nggih mboten. Loh, dengan cara ismudat inilah Pak zikir untuk menggugah nafsu lawamah dan mutmainah jenengan yang selama ini tidur. Lawamah jenengan kalih mutmainah niki selama kali kula niki tidur. Dijak salat ae lawamah nafsiyah lawamah dengan mutmainah tidur. Tidurnya dua nafsu di dalam sifat basirah niki lho. Dipukul oleh nafsu nafsiyah dengan amarah lewat sifat basariyah, akhirnya ruhaniyah iki terus kalah. Makanya inilah salah satu pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau wafat yang termahal apa? Sesuk iku umatku ngadepi peperangan sing amat gede, ya iku nglawan hawa wa ma ubari'u nafsi innan nafsa la amaratum bis. Ngejak elek terus, ngejak lali terus. Makanya jangan heran jenengan kali kula bukannya di luar sholat, di dalam sholat aja mengapa kita sering lalai dan Allah. Kuncinya karena dikire ora dilakoni. Tipis. Mohon maaf menawi jenengan sampun tepang torikoh diaturi dzikir sir mesti kok diunggahno kali mursid jenengan Sirul Asrar, bukan kitab Sirul Asrar nggih wonten karangane Syekh Abdul Qadir Jalani Sirul Asrar niki dzikir Sirul Asrar yang muncul dari la ilaha illa anta niki sejarahé Nabi Yunus dikengken topo ning jero iwak nun, jero iwak gede. Beliau mengatakan subhanaka inni kuntu minal, ya Allah, menyesali semua apa perbuatan. Dia mengakui zalim. Lah niki lho Pak. Nafsu lawamah muncul, akhirnya jenengan iki ngetuni perkara apa laku sing wis yang sudah-sudah, yang hati ini lalai pada Allah, luweh-luweh lebih-lebih waktu ing dalam salat. Terus pundi toponi teng mriku Sirul Asrar ya napa? Mungkin jenengan dibukakno kali para masyayikh kita. Bahkan dibukakno di dalam zikir yang puncak yaitu fana'udz dzikri. Niku bagiane masyayikh. Oleh karena waktunya gak cukup mungkin jadi dibuka masyayikh kita piyambak. Ngaten nggih? Ya mboten dahulu pun jam 12 lebih 20. Pun. Kalau Allah itu adalah nama, siapa yang memiliki nama Allah? Al-Qur'an dibuka surat Al-Isra ayat 1. Yang diartikan maha suci sapa alladzi zat.
Iki secara bahasa umum Pak, zat itu Pak. Secara khusus wong Jawa niku urip. Wis. Mungkin nek mboten nutut angkat tangan lho Pak nggih. Angkat tangan. Estu. Kata terusno, estu kata terusno. Berarti harus memakai nggon khusus, ngoten. Alladzi zat arsala kang ngutus arsala. Asra kang nglakokake sapa ladzi bi abdihi kelawan kawulane alladzi lailan ing dalem waktu wengi. Iki sejarahe Isra Mi'raj. Umpama saya terjemahkan dengan bahasa sederhana sekarang, dialah urip sing nglakokno jenengan sangka omah tekan kene. Mpun diterima akal dengan iman, dengan cahaya iman. Tolong. Pertanyaannya, jikalau jenengan kali kula tidak dilakokke Allah dari rumah ke sini, bisakah kita itu ke sini sendiri? Berarti iman sampean sudah di su'aul basirah. Iki sing kula tunggu-tunggu. Nek iman sudah di su'aul basirah, kedasak klik nang ainul basirah. Hikam niki wau hikam, sing kula omong hikam. Tergantung jenengan mengke purun fastakomu atau tidak, terserah. Sing penting cara teori sistem sudah saya sampaikan, tinggal praktek. Engko nek gak cocok nang Mojokerto nggo kopi uncalno raiku. Lho nggih. Estu. Subhanallah. Kula niki Pak madosi klike niku, mohon maaf, mulai tahun 76. Madosi klike puluhan tahun gak klik. Memangnya harus ismudat iku harus terus digersir iku terus disikat terus. Kan orang lain tidak tahu toh, karena zikirnya di dalam hati. Pun. Kalau toh hidup itu yang memperjalankan kita dari rumah sampai ke sini, istilah cara kula ngangkat niki, tanpa Allah di sini saged kula ngangkat dhewe mboten. Nek hikam iku dawuh ngger menungso iku setiap detik iku dilayani Allah. Cuman menungsone sing gak patek ngerti nek iku dilayani Gusti. Akhirnya muncul surat Ar-Rahman, fabi ayyi ala'i rabbikuma, eta nikmat mana lagi yang kau dustakan. Mangan ngombe lali sing gerakno Allah, ngecapi daharan lali hati iki sing genahne Allah, sampai ngelek daharan, sampai ning daharan sudah di lambung, dibagi-bagi Allah, ini menjadi protein, ini menjadi kotoran Allah sendiri, semuanya itu yang agawe. Tanpa Allah lara weten Pak sampean gak iso ngentut. Nggih mboten? Meripat bisa nyawang, di sini ada latifah Allah. Yang Allah selalu melayani jenengan. Lah kok kita manusia ini kebanyakan lali. Nggih mboten? Wis. Umpama kula jadi tukang warung, nopo daharan apapun ada, jenengan moro geruduk rombongan, Pak nyuwun nopo pecel, iki rawon, iki macam-macam, entek awakeh di total jumlahi 5 juta. Jenenge wetenge buta Pak, sebute gak toto, gitu. Jadi entek awakeh, entek piro Pak, jenengan. Oh, tak total 5 juta. 5 juta. Wis glegeken ngombe tegan lan sak piturute. Lah kok gak gelem bayar, nyengkrih. Kira-kira sing duwe warung dungane apik apa elek? Wis pisan iki raimu mangan kene lah, ngoten nggih. Mandar gak slamet ning gone ndal. Ya Allah, Pak. Sama, Pak. Kita setiap saat ambekan niki lho, sing ngetokno sing lebokno sinten? Allah.
Tapi mengapa ruhaniyah kita gak klik sambung tembus nang Allah? Karena karena hijab kita masih tebal. Mengapa masih tebal? Karena zikirnya tidak dilosno terus. Paham nggih? Wis umpama jenengan tak warah, Bu, jenengan telah 1 juta mangane. Jenengan malah maringi kula 10 juta. Kira-kira jawab sing duwe warung ya napa? Alhamdulillah, menisu-isu sampean mriki nggih. Mesti pendungane iku slamet. Lah ngoten nggih. Muga slamet donya, slamet akhir. Iku wis mesti sama dengan Allah. Kita tidak akan bisa klik Pak tembus nang Allah manakala kita itu masih ada hijab di dalam hati. Paham nggih? Terus kalau toh Allah itu nama, wujudnya Allah disebut hidup yang bukan sifat, di manakah? Nggone anu sampean angkat tangan lho ya. Di manakah hidup itu? Kalimat iki seakan-akan menuduh Allah itu bertempat dan membutuhkan padahal Allah tidak butuh bon. Sampean aja didelok satu sisi. Kula namung nakoni nguber pertanyaan wow. Kalau hidup yang memperjalankan saya sampai di sini iku Allah, di manakah Allah itu? Al-Hadid ayat 3 dibuka. Quran sedoyo jawabannya niki. Huwal awwalu wal akhiru wadzahiru wal. Nah, ringkese ngomong Allah dia huwa la ilaha illa huwa. Allah itu urip iku ya ning awal ya ning akhir. Artinya Allah itu yo awal, Allah iku yo mudah. Ayat iki tak terjemahkan. Setiap acara apapun mulai awal sampai akhir sing nguasai Gusti. Buktinya di dalam surah Al-Baqarah ayat 115. Kalau setiap persoalan itu Allah yang ngatur. Walillahil masyriqu wal maghrib fa aina man tuwallu fa thamma wajhullah. Wis sampeyan terusno dhewe. Mulai jagat timur sampai jagat barat, sekecil apapun makhluk iku milik Allah dan hanya Allah yang menggerakkan. Sing ngatur, sing nguasai cuman Allah. Dimanapun kau menghadap, di situ, dimanapun kau menghadap, dimanapun kau mengarah, di situ ada wajah Allah. Ada wajah Allah. Di wajah Allah. Pas sholat Allahu Akbar ya ketok sajadah. Nah ngoten nggih, ketok tembok. Kadang-kadang ngarepe ana makmum maneh gawe kaos gambar miwon. Allahu Akbar diwaca yoan miwon. Allah ya karim. Mengapa kita melihat wujudnya makhluk kok nggak bisa melihat Allahnya? Karena ainul basiroh kita niki masih ono tutupe. Alasannya gur kuwi tok. Niki lho Pak. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum adzabun. Lah jelas toh. Nek wis tertutup hati sampean kali kula dikunci Allah. Telinga ya dikunci, mulut dikunci, walahum adzabun azim. Yo miwonai ngoten. Nepai pagi itu mang masake nggih campurane miwon, mang gak enak kurang akeh beke wau. Angen-angen ngoten nggih. Itulah karena masih ada hijab kita, Pak. Yang kedua, wadzahiru wal batin. Allah iku ning jabamu ya ning jeromu. Wa qala aidan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid.
Aku iki jari Allah, kata Allah, lebih dekat daripada urat lehermu, urat nadi. Terus mengapa kita tidak tahu? Kata Quran, di depanku ada, di luarku ada, di dalamku ada. Mana sih? Ini Bang, persoalannya. Karena ada hijab antara ruh dengan Allah, maka yang tampak, yang jelas itu adalah selain Allah. Ini persoalannya. Oleh sebab itu, saya hadir di sini nyambangi saudara mukmin saya, lebih-lebih yang sudah di thariqah. Fastaqomu, biar kau cepat wusul nang Allah. Fastaqomu, ojo leren kui oleh zikir. Jangan berhenti kau berzikir. Loh Gus, ada awal, ada akhir, berarti ada dohir, di dohir, ada di batin, berarti Allah punya tempat. Nah, empun mandek teng mriki, Pak. Nek mandek teng mriki ada awal, ada akhir, ada dohir, ada batin, berarti seakan-akan Allah butuh tempat. Wis, sampean roh meja niki nggih, semerap nggih. Nisore meja iki jenenge napa? Longan ya. Umpama mejane taklih longane nang ndi? Halo. Allah ya Karim. Kita dididik mursid kita dzikir nafi isbat. Sampun dugi mriku? Dereng. Ya, wis niku bagiane mursid. Kula namung anu mawon engke irpean. Engke irpean. Tatkala ruhaniyah itu pengen estu bisa lekas wusul terhadap Allah di maqam musyahadah lho ya. Wajib si salib itu tumindak zikir nafi isbat. Apa nafi? Meniadakan selain Allah dalam konteks iman. Tadi sampai beriman, saya bisanya sampai di sini karena naik sepeda. Lah ngene nggih? Karena saya kuat, nggih? Karena saya macam-macam lah iku alasan banyak. Dengan iman posisi rohaniah di wilayah itulah kita akan lalai pada sesungguhnya yang memperjalankan kita. Sinten? Allah Subhanahu. Asal ngombe nggih. Ih, nderek kesel. Setengah siji. Lanjut mboten? Kula nggih taren Mbah Yai to. Masalah Mbah Yai sing pangestuni nek Mbah Yai ngolehi nggih kula terusake dene enggah mengki cek diterusno Mbah Yai lah ngoten nggih. Kula mboten garap sawah Mbah Yai mboten. Kula cuman engke irpean ngoten. Pun ngeten. Tatkala ruhaniyah pingin estu lekas cepet wusul dateng Allah. Wajib jenengan kalih kula zikir nafi isbat. Ketika jenengan kalih kula zikir nafi isbat itu ngeten, Pak. Tak kei contoh. Ketika jenengan kalih kula zikir sir mlebu metu nafas jenengan barengi ati ngucap Allah. Ruhaniyah sampean punya iman. Bahasa Indonesia, bahasa Jawa rasa. Sampean harus bisa merasakan mengimani yen sak temene sak lebete nafas keluar masuk itu ada hidup yang mengeluarkan dan memasukkan.
Saya ulangi mana? Ketika hati sampai dzikir sir, lewat jantung kena, lewat nafas kena, monggo pundi sing mudah. Sampai harus menyertakan iman di dalam ruhaniyah sampai ini, bahwasanya yang mengeluarkan dan memasukkan nafas hanyalah Allah. Itu caranya. Contoh sholat Iwan, ingkok sholatnya tadi khusyuk. Nek gak khusyuk temen belen aku. Ketika jenengan berdiri takbiratul ikhram, kan sudah dibimbing doa iftitah. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Arahno depno wajah ruhaniyahmu, ya iman iku lho wajah ruhaniyah. Menyang di alilladzi, menyang hidup fataras samawati wal ardh, sifate sing nguasai jagat langit ya iku roh. Alamul arwah wal ardi, jagat bumi ya jasad jenengan. Ketika jenengan ngatek rokok sujud longgo, hati jenengan sibuk no iman ngerasa no yen karena Allah inilah sing gerak no akhirin jenengan sakit rokok sujud longgo. Coba mengki sampean praktek mengunung, mesti gak kadik gak sampai gak kupuh. Cahaya iman sampai mengke akan diganti oleh Allah cahaya makrifat. Cahaya iman diganti Allah oleh cahaya makrifat. Dengan cahaya makrifat itulah nanti akan yang membuyarkan dan mengusir gelapnya hati, tutupi hati dateng Gusti teng mriku. Gak angel Gus, turung-turung wis takok gak angel. Nek durung dilakoni gak usah ngomong angel utawa ojo. Lakonono. Atiullaha wa atiur Rasul. Ini tondo-tondo pengikuti Rasulullah itu tidak hanya gemar atau suka ajaran Rasulullah, enggak, tetapi juga harus gelem ngelakoni. Purun meraktekno. Dzikir sir sampean mau lo praktek nih waktu sholat. Hati sampean harus melakukan dzikir nafi isbat. Nafi itu apa? Ngilangi atas diri kita yang tadinya merasa bisa berdiri sendiri, rukuk sendiri, sujud sendiri, ilang ono gantiin isbat. Isbat itu gantiin Allah iku ingkang agawe. Paham nggih? Sehingga nek tak simpulke, kui nek kepingin estu likok dateng Allah, baliyo nang Allah, baliyo nang asalmu. Asal kita makhluk itu ada apa mboten? Adam apa wujud? Adam, bukan Nabi Adam tuh ya. Adam pakai ain, artinya tidak wujud, tidak ada. Kita sepakat asal muasal kita kan tidak ada, ngerti nggih? Adanya sebab diadakan yang ada, yaitu Allah Subhanahu. Nek sampean kepingin ketemu sing ada, baliyo asal iki sing disebut wa inna ilaihi, jawane sangkan paraning dumati. Berarti kita kembali tidak ada. Artinya di dalam iman sampean iku ojo rumangsa jenengan wujud. Nek sampean sudah dikatakan sudah kembali kepada asal, maka disitulah akan nyata sebenarnya yang ada. Dan nyatanya yang tidak ada. Wis. Kesimpulannya teng mriku wong makrifat amal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an, bukan perkarane ruhaniyah dikatakan wusul makrifat iku iso ndelok wujude Allah mboten.
Wis. Tak betek maneh. Asal jenengan ada napa mboten ada? Tidak ada. Apa mungkin perkara yang tidak ada bisa melihat yang ada? Enggak mungkin. Berarti yang bisa melihat yang ada adalah yang ada. Berarti yang melihat Allah itu Allah sendiri. Bingung tambahan Gus aku. Hikam dibuka. Ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an. Yang disebut orang yang sudah makrifat pada Allah, dia itu tidak makrifat. Nggak merasa dirinya karena dirinya sudah tidak ada. Bal yusyahiduna annal fa'ilahu wallahu ta'ala. Yang sebagai isim fa'il, yang sebagai pelaku, itu Allah sendiri. Jadi apa yang muncul pada dirinya itu, si arif itu tidak merasa dari dirinya, balik dari Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya yang melihat Allah itu Allah. Dijawab oleh Syekh Ibnu Athaillah, la ibsarun wa mubsarun wa basarun. Nek meja iki wis tak angkat, tak buak merono, sing ono apa? Halo? Ini loh. Semakin serem aja ini. Niki mengke jadwali kula insyaallah teng Malang iki. Pagi tadi di Masjid Mojosari sana, habis subuh terus langsung cabut mriki wau. Tapi mampir teng griya karena apa? Waktu tausiah teng mriko wau, weteng kula rada senep. Akhirnya mampir teng griya sak perjalanan jam 7 insyaallah tadi, 7:30 langsung kula berangkat teng mriki. Habis niki mungkin nek insyaallah nek sios teng Malang, nek mboten capek. Ngoten. Pun tak teruske nggih, tinggal setitik mawon. Bila mana dzikir nafi isbat iku sampean gemuruhno terus, tidak hanya di dalam waktu sholat, tetapi juga di luar waktu sholat, maka inilah yang dimaksud syarat yang kedua di dalam surah Al-Kahfi ayat 110 tadi. Wala yusyrik billahi wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Jangan sekali-kali jenengan menyekutukan Allah ketika beribadah itu terhadap sesuatu. Berarti ketika sholat, ketika jenengan zikir, ojo ono sakliyane Allah di dalam hatimu. Jangan ada selain Allah di dalam hati. Caranya jenengan harus berzikir nafi isbat tadi. Di samping jenengan zikir sir Allah dalam hati, iman sampean unculno, rasa ning ati sampean unculno, munculkan bahwasannya yang mengalirkan darah ya sapa, ngetokno napas keluar masuk ya Allah, jantung berdenyut ya Allah, semuanya makhluk itu yang menggerakkan ya Allah. Gus gak gendeng. Umpam pertanyaannya, merga kula tahu gendeng iki. Estu tahu gendeng. Iku jare wong-wong. Tapi kula sendiri mboten merasa gendeng. Mboten. Sehingga ketika sholat kadang-kadang rakaat lupa. Karena nikmatnya ruhaniyah bercenggrama makrifat dateng Allah. Wis sampean hukumi dhewe. Nek jenengan pun melepas selain Allah dalam hati, niku syarat yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada.
ojo ono sakliyane Allah. Carane nggak ada selain Allah dalam hati sampean, kula titip dzikira nafi isbat. Niki nek Mbah Dalhar dawuh niku subhanallah. Pun mboten napa-napa. Kula omongno mawon. Apa-apa kula omongno. Inilah di dalam zikir ini ada 3 pos. Rasa, bertemu, menyatakan. Ketika kula buka nanggone hikam, ternyata jawabnya su'aul basyirah wa ainul basyirah wa hakul basyirah. Umpama saya urai satu persatu, asine nggih terus pundi. Pun kula buka mawon. Mboten napa-napa. Su'aul basyirah itu Bapak Ibu, cahaya iman dalam hati sampean hanya pada Allah. Ketika jenengan melihat apapun yang berkeliaran, jenengan nggak ada tampilan wujudnya makhluk tapi wujudnya Allah. Dalam konteks basyirah jenengan, ada burung terbang. Sampan iku ning ati tidak ada keyakinan yang bisa berterbang ini karena burungnya enggak. Sampan melihat la ilaha illallah al malikul hakul mubinnya Allah. Posisi nek ruhaniyah koyok ngene, ngapunten ingkang kathah, aku gak meden-medeni. Akal sampen iki mang ditarik Allah. Roihan sampai ditarik Allah, akhirnya lali bojo, lali anak, lali dunya bro. Iki wajib terjadi, wajib. Karena iki bentuk proses sisalik ketika suluk nuju wusul bertemu Allah. Urusan berapa detik, berapa menit, berapa jam, urusannya Allah. Sampai gak usah wedi, gak usah takut. Orang lain kalau melihat kita koyok wong ngelamun, padahal kita nikmat. Di situ melihat jamalnya Allah. Wis. Niki nek sampean terusno, sampean cepno dzikir sing koyok ngeten niki, maka Allah akan memindah ruhaniyah jenengan dari su'aul basyirah ke ainul basyirah, bertemu. Artinya bertemu bukan dua unsur antara kholik, antara makhluk dumateng kholik, bukan. Awas salah tafsir lu sampean lu ya. Engko tafsir Siti Jenar. Jangan. Ngeten lu dulur. Tadi sudah saya kasih kinayah. Kalau ini masih ada meja ini, maka ada sebutan longan, nih. Oke. Nek meja niki kula nafekno, kula buang. Jeneng longan pundi? Tidak ada. Artinya gini, Pak. Kalau dikatakan ainul basyirah, mancik ke hakul basyirah, makrifat Allah, di situ sampai gak iso nyebut. Niki seakan-akan seperti orang majnun. Bahasa ahli tahqiq majdub. Diseremno ning tengah masyarakat gendeng. Padahal mboten, Pak. Orang lain yang mengatakan melihat kita seperti itu, akhirnya khaliful adat. Padahal kondisi kita waras-waras wae. Waras-waras aja, normal. Normal. Wae sholat. Bila mana kita mengikuti sistem wasilun sesuai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
syariat yo api, hakikat yo api, iso nuju makrifat Allah. Urusan ngalami majedub iku orangnya, jadab kelakuannya. Berapa menit, berapa detik, iku urusan Allah. Beliau nggak mikir itu. Dia hanya mikir faqadistamsaka bil urwatil wuthqa. Megang teguh tali Allah, yaiku taline berupa zikir. Nek gak paham, angkat tangan, tak lerek nih, ngoten lho. Kula kinten cukup nafi isbat mawon. Nggih. Mboten saged kula terusno pertimbangan wekdal niku asline bagane Mbah Yai. Nyun sewu Mbah Yai kula suul adab. Kok sampak wani manclak dugi mriku. Ngapunten Mbah Yai estu, tetep kula nyuwun dawuh-dawuhipun. Tidak ada rasa untuk nyolong ilmu mboten. Mboten terkontrol Pak kula wau tadi. Estu mboten terkontrol. Nggih. Lah sing ngetokno sapa? Ya udah. Sampeyan delok teng mriku. Mbon delok kulone. Kula niki sama ambek sampean makhluk. Kata Rasulullah, "Kul innama ana basarum mislukum." Rasulullah dikongkon dawuh Allah ngoten. Muhammad, katakanlah bahwasanya kau juga manusia. Akhirnya Rasulullah dawuh, innama ana, sesungguhnya saya iku basarun, manusia mislukum, sama dengan kau. Artinya apa? Rasulullah, ojo nyembah saya juga makhluk. Jangan muja-muji saya juga makhluk. Sembahlah siapa yang ku sembah. Itu Rasulullah. Maka oleh sebab itu, bila mana kau ingin selamat dunia akhiratnya, ndereo Kanjeng Nabi. Dasarnya ada. Buka di dalam surah Ali Imran ayat 31. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jikalau cintamu betul-betul ingin diterima oleh Allah, iki tambah melebu Pak, enak iki. Maka fattabi'uni, ikuti aku. Kata Kanjeng Nabi, ikuti aku. Pelanggaran cinta sampean iku mau isok diterima Allah syaratnya satu. Jenengan rohaniyah kudu ngelepas cintane rohaniyah terhadap selain Allah. Yang ditimbulkan oleh nafsu yaitu hubus syahawah. Lepas ndugi rohaniyah sampean, carane sampean kudu terus berzikir. Paham nggih? Kalau sudah mengikuti Rasulullah, yuhibbukumullah, diterusaken, Allah akan menerima cintamu dan kau akan dijadikan kekasih. Allahumma. Makanya saya mengatakan jenengan dipilih Allah itu karena jenengan rawuh di sini. Kalau tidak dilakoni Allah nggak mungkin sampai di sini. Lah syaratnya situ mangko sampean kudu wani nglepas cintane ati terhadap selain Allah. Jasad gak popo gembul, ning gembul podo jasate, ning ruhaniyah sampean kudu cinta gembul mung dateng Gusti Allah. Iku ya ana garwa, ana nggone anak, ya ana nggone kesenangan dunya. Sing penting gembul-gembula ning ojo campur. Sampean roh iwak ning laut semerat nggih? Laute asin mboten? Iwake sampean tas sampean goreng asin tak gak? Mboten. Iku gembul ning ora campur. Iwak tahu sampean goreng sebelumnya sampean uyai dadine asin mboten? Apa sebabnya? Iku sing bedakno karena di laut ikannya hidup, iwak tahu iwake mati.
Mula nek dadi ati ruhaniyah, ati sampean ati sing urip, walaupun gembul kemewahan dunia, tidak akan bisa nafsu itu memprovokasi ati sampean. Sugiya kaya apa beliau waliullah Syekh sinten niku Imam Sadzili, Abu Hasan As-Sadzili. Beliau itu wong ini ku sugih, Pak. Sugih. Tapi enggak menjadikan silau ruhaniyahnya itu terhadap Allah. Artinya dia nok nggone papan sepi ya Allah, papan rame ya Gusti. Diwenehi melarat ya Allah, diwenehi sugih tetep iku kalau hatinya hidup. Laksana ikan di lautan, di puluhan hari, puluhan bulan, bahkan tahun dia nggak terasa asin. Padahal kadar garam laut itu berapa, Pak? Ayo, 0, berapa? Tapi ketika ikan itu sudah diambil mati terus dicelup norene sedino, aku yakin asin iwake. Karena iwake mati. Iki kinayah. Maksudnya adalah hati kita, Pak. Hati yang mati adalah hati yang menjadi budaknya hawa nafsu. Akhirnya nggak bisa sampai pada Allah. Pun terakhir sebelum ditutup doa, ada pertanyaan nggak apa-apa. Kalau pesen situ mboten enten pesen dia. Jenengan ojo sedorien. Lho nggih, sadurunge ruhaniyah sampean iki hijabe sampun ilang. Kula pesen situ. Carane mung situ. Sampean balik syarate nek nggone surat Al-Kahfi tadi nggih ditulis Al-Kahfi ayat terakhir. Mempengo kuwi zikir. Ya, mempengo zikiri birriyadhati wal adhkar. Kalau di hikam ngoten. Mempengo riyadhahmu, mempengo zikirmu. Terus yang terakhir, lakukanlah nafi isbat. Wis. Aku yakin lampauno 40 dina nek gak dol nang Mojokerto nggo kopi uncalno raiku. Tapi konsekuensine sampean ikut Rasulullah, sistemnya di dalam surat Al-Insan 2526. Pagi sampai sore bahkan malam terus sampean ikut berzikir dengan semampunya masing-masing. Oke, sebelum ditutup doa, izin Pak Kades sebagai pemangku wilayah Mbok Dene diizini Mbah Yai barangkali kalau session yang kedua ada tanya jawab diperbolehkan. Terus pundi Mbah? Saged. Nggih. Monggo 3 pertanyaan aja. Monggo silakan.